Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe mo khe do binchong pring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Kanchanpur region ni YBA rao tini yo khakchangmo kau sakhlai ou, khnai yo vote result ongnai ni baoh panda wo joto kchangma khe ye pai pai ye thanng pho no sa tonglai nai ni baoh panda wo joto lugo proja no YBA ni ong ye kchaih ou joto bru. Poila wo saja kaham. Tini chung Kanchanpur region ni ong ye press meet ma khe mi se khnai 2 tarik election result ni tui ye. Ang khe Kanchanpur region ni YBA ni president, aini mung khe Krisiram Reang. Aini loge tong ou Vice President James Nsa, hing khe chini loge tong ou Organizing Secretary Sopna Rai Reang, hing khe Assistant Information Secretary baina Somir Meska pho tong ou, hing khe Kanchanchora ni Primary Committee ni YBA President Bromnang Phaidom Reang tong ou, hing khe tre chini unit ni bromnang takhu rao chung tongpai ou. Chung tini press meet ma khemo le bare se, je 2 tarik yo result ong nai. Hing khe dol gbangma no batailai nai tong ou, hing khe dol gbangma no chini Bru dopha rao gbangma party no chung hai ye samung tangpai tong ou. Are hing pho result maipai por wo chung party, bibhinno party ni kaukma no tui ye chung pai yo nu chemo, ya bodei ma sahka te rao mangka te rao khe salai ya mani. Hing khe being sahka te ye mangka te ye bule nai ba touhle nai, abo dei khe being je ong sa tong pho bung no kchang kchang khe ye buzailai ye. Chini bo Kanchanpur sub division ba je chini Bru para tongnaima joto takhu rao ni sahka wo chung Kanchanpur region ong ye bo kau no ma kchaih ou, hing khe bo kau no ma sa ruh ou, jate khnai result ongpai pho kchang kchang khe tongmung kaham, tong kchang, chá kchang khe ye chung achaimo jati bongso Bru hing khe chung joto nouhkhong ni brouh hing chounglai ye. Nrao abo no mane lanai hing ye chung asa khe ou. Hing khe nrao pho mane ye no tong kchang chá kchang no khosa laruh ye tre chini bo media dei khe khna souh yama takhu ongkhu ha no phaiyong rao no jati bongso rao no pho abo ni kaukma sa khna nai nai hing ye chung Kanchanpur region ni ong ye nrao thing chung asa ma laruh ou. Tma hing khe gonotantrik desh ba, proti bosi ba por por chung election ong nai, keha dol kplai ong nai, keha dol kchem ong nai, abo no khaphang wo tonglai ya mani. Chung chini Bru dopha, chini Bru jati no bekhe tuisa nai, bekhe chasari ti nai, je kuno party phai pho no, je kuno dol kplai ong pho no, chung chini jati baithang no bekhe pai ri nai, abo no se chini khaphang wo tong nai. Hing khe nrao pho no tongphlai nai hing ye aini khaphang wo laruh ye. Tini bo press meet ma khemo ni kauthai thai ni ro no laruh ha, joto no chini khaphang wo tong nai. Hing khe nrao pho no tongphlai nai hing ye aini khaphang wo laruh ye. Tini bo press meet ma khemo ni kauthai thai ni ro no laruh ha, joto no khakchang ha, joto no khlumjao. Akhe joto suh bo aini video no nai ye tongnai rao no, nono khakchangmo yaphaih phi ou, tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang